C'est bon. Voilà. Salam alaikum. Azul في الأول سقسا مقاس. Bonne année. إن شاء الله سقسا يعدي في ذا سعدي ذا مربوح et toute la population. إن شاء الله هذا وربي الشفاء يموتنا كل سبينا بفيدا هكي كراوني قال كان. إن شاء الله تيلي لهنا. ان شاء الله واذا كي تلاعين تروح تلاعين راه باسكو قلاون لايف سينو ديرونجين لايف نو كاينين نوال في العوايد كاينين النوم كوم لابيتود انا خدم السويفي في لي ميدسان اذا تعرضت كيف السبينا بيفيدا ايوا كنا نكس في اللسن درنا رفا اخي زرين نعرض دكتور شنا في لا نيوروشيروجي يهضر هذاك شويه. Cette fois-ci, Inch'Allah, on a invité Dr Swadih, un spécialiste en médecin rééducateur. Azul Fillam, l'Aslam Aïnam. Azul Fillam, bonjour tout le monde. Das Gassam Gass, Inch'Allah, das Gassam Merbah pour إنكونيا كيتي كونيا كيتي مطلنا إن شاء الله. إن شاء الله، merci docteur. Bon, اللي عنده الأسئلة تاعو les questions إن شاء الله راكم واجدين تعطيونا les questions تاعكم. On va essayer de répondre le maximum possible. على بالكم la rééducation, c'est la plaque tournante de la prise en charge multidisciplinaire du spina bifida. بون حبيت نبداو برك مدام لا كيستيون. كاينين الناس بزاف يسقسيو لا ريديكاسيون سما موالفين هما يروحوا لا نيوروشيروجي يروحوا لا شيروجي انفانتيل طبيب جراحات الاعصاب ولا سي دي شيروجي ان جينيرال يسقسيوك يقول لك وعلاش لا ريديكاسيون بور ان سبينا بيفيدا سورتو اللي ما يمشيوش يقول لك سا سير ريان لا ريديكاسيون. Qu'est-ce qu'on peut répondre à nos amis les facebookistes qui nous regardent? D'accord. Bon, la première des choses, il faut savoir, c'est de la rééducation. La rééducation est pour ces malades-là, les malades qui présentent une spina bifida. La rééducation, bon, ça a un rôle important parce qu'elle prévenir. Prévenir, c'est c'est-à-dire pour éviter d'avoir des complications. Elle traite d'away, maintenant les complications, maintenant les déformations, maintenant les problèmes orthopédiques. D'art, évaluer, ainsi elle suit le développement psychomoteur de l'enfant. Donc je vois que la rééducation, normalement, elle a une place très importante de prise en charge de malades spina bifida. Même, c'est-à-dire en théorie, c'est dans les livres de prise en charge des malades spina bifida, ils disent toujours la rééducation, c'est vraiment un rôle très très important. Avec d'autres spécialités bien sûr, mais toujours le malade, normalement, ils doivent avoir un suivi dès la naissance, dès l'âge adulte, au niveau c'est-à-dire des centres spécialisés en éducation fonctionnelle. C'est important. C'est important, parce que pour prévenir, traiter et évaluer, et suivre. Donc ça a 4 objectifs. C'est-à-dire les objectifs et le malade. C'est vrai, le neurochirurgien, il va voir la spina bifida, la chirurgie et tout ça, puis l'oriente vers le médecin éducateur. On va suivre l'enfant, on va prévenir les déformations. Une fois les déformations, on devait les traiter. Une fois on a traité, on doit préparer l'enfant soit pour la position assise, la marche, les capacités. C'est vrai, c'est-à-dire vous disiez certains malades qui ne marchent pas, ils ne nécessitent pas de la rééducation. Si, on doit, un enfant qui ne marche pas, on doit réadapter son enfant là, selon ses capacités. Et il faudra qu'il est bien axé. Il n'y a pas de déformation orthopédique, il n'y a pas de douleur. C'est important. On lui donnera un corset-siège pour avoir une position assise, pour permettre la circulation sanguine, pour aider la maman. Il y en a beaucoup de choses. Juste, c'est vrai, lorsque vous voyez la rééducation, c'est-à-dire la marche. Non, ce n'est pas la rééducation, c'est la marche. Et actuellement, on ne parle pas de rééducation. Actuellement, on parle de médecine physique et réadaptation. C'est-à-dire, si je ne peux pas donner une fonction pour un malade, je peux réadapter ce malade-là. C'est-à-dire, selon c'est-à-dire au terme scientifique qu'on donne comme des médecins éducateurs, c'est conditionner le malade, donner des meilleures conditions de vie pour ce malade-là, soit le confort, soit éviter la douleur, éviter les complications. Voilà, je cible une nouvelle spécialité, c'est-à-dire la plupart de nos confrères parfois ils oublient nos rôles. C'est-à-dire, c'est ça l'intérêt de multidisciplinaire. كما اسمح لي دكتور بون يا ان اوديتور بون كي بوز لي كيستيون à quel âge كما راهي حكينا à quel âge peut-on commencer la rééducation? Oui. Ouais. En théorie ils disent dès la naissance,
Mais en pratique, non, on dit à partir du deuxième, troisième mois. Pourquoi à partir du deuxième, troisième mois? Parce que normalement, à la naissance, on a le problème de spina qui est là. Ce problème-là, un défaut de fermeture du tube neuronal, c'est-à-dire, normalement, elle devait passer par le neurochirurgien qui va fermer c'est-à-dire le spina bifida. Donc, comment on dit, améliorer le pronostic vital de l'enfant. Les premiers jours de naissance, vraiment, il y a un pronostic vital. Donc, il devait passer par le neurochirurgien. Puis, il passe la main à partir du deuxième mois, troisième mois pour le médecin éducateur. Ici, il y a la tenue de la tête et le retournement et faire la position assise à partir du quatrième mois, cinquième mois. C'est-à-dire, en pratique, on dit entre 2-3 mois. Ça fait à partir de 2 Voilà, si les malades qui présentent par exemple un méningocèle important, mais si un lipome ou tout ça, normalement, dès la naissance, on devait avoir un dossier chez le médecin éducateur parce que je le prie par l'enfant. À partir de l'âge de 2 mois, son enfant, il devait avoir une tourne de la tête, il devait faire ses retournements, il devait avoir une position assise à partir du 4e mois avec appui. Donc, ici, il y a le médecin éducateur, il doit intervenir. Très bien. Voilà. وجوستومون كاين لي زابارياج اللي يستحقهم لو مالاد اسكو لي زابارياج هادو كامل يستحقهم ولا اون بارون كاين يجيب لي زاتير كاين لي بيبو كاين بزاف الحوايج Voilà. Normalement, l'appareillage de l'enfant qui présente une spina bifida selon la tête. C'est-à-dire, si j'ai par exemple, selon la tête et la tête métamérique de son enfant-là. Un enfant qui présente un méningocèle avec un niveau, par exemple, nous on part sur les niveaux, le L2, c'est-à-dire on dit plus de L3, inférieur de L3. Par exemple, inférieur de L3, il ne nécessite pas grand-chose parce que c'est un enfant qui peut marcher après, soit avec un petit appareillage de marche, donc il nécessite les attelles de nuée pour avoir réaxé le membre inférieur, pour éviter les ICA, c'est-à-dire la déformation des pieds. Voilà, les déformations, l'inflexion du genou, la déformation des genoux. Donc, on fait des attelles de nuée. Bien sûr, la matière devait être souple. Voilà, on va les montrer. Donc, un corsissage pour préparer la position assise, bien sûr. On fait un verticalisateur. Normalement, le verticalisateur, c'est-à-dire à partir de l'âge de 12 mois. Il est vraiment très important. Un corset dorso-lombaire de maintien aussi. Donc, si pour les enfants qui ont une atteinte plus de L3, ça, on fait un gros appareil de marche avec une ceinture pelvienne, avec des appuis du tronc. On fait aussi donc, un corsissage avec une titière pour les enfants qui n'ont pas une tourne de la tête ou qui ont une demi-soufflée importante. Parfois, on fait, c'est-à-dire à l'étranger, ils font le corset de Garchois. C'est un corset très important et pour le maintien dorso-lombaire. Par exemple. Celle-là, c'est une attelle de marche. Pour un enfant qui a vraiment juste un déficit, c'est-à-dire des releveurs du pied, c'est un enfant qui ne peut pas relever son pied comme ça. On fait cette attelle de marche pour l'aider. Lorsqu'on fait par exemple un appui de marche, on peut l'aider pour faire ça. Voilà. Donc, durant les phases d'utilisation de la marche. C'est une attelle de marche, jambon-pilieuse. De la jambe jusqu'au pied. Pourquoi on a fait l'articulation? Pour faciliter le passage du pas. L'attelle de marche, celle-là, on l'a fait pour un enfant marchant. Voilà, de niveau de L5. Voilà, le niveau de talon, c'est L5. C'est un enfant marchant. Voilà, on a fait ça pour éviter donc le valgus, la déformation du pied. Voilà. L'autre, c'est une attelle d'abduction. L'attelle d'abduction, c'est une attelle pour une luxation de hanche. C'est des enfants qui présentent bien sous des luxations de hanche, soit une luxation unilatérale ou une luxation bilatérale. On fait ça là pour maintenir la hanche Tao avant de être haute, très importante, ou basculer totalement le bassin. C'est un traitement, on le fait comme un traitement c'est-à-dire un traitement curatif de luxation de hanche. Voilà. En cas de subluxation. C'est une forme de la culotte d'abduction. Voilà, c'est une barre d'abduction. C'est une barre d'abduction. On l'appelle une barre d'abduction. Voilà. Voilà, c'est une attelle de nuée. L'attelle de nuit. Oui, crurupidieuse, de la cuisse jusqu'à pied. C'est une attelle donc de correction et de posture
Voilà, avec une matière souple à l'intérieur. Pourquoi? Parce que c'est des enfants qui présentent des troubles sensitifs au moteur. Les enfants, ils ont toujours problème de la sensibilité. Donc, rapidement, ils ont les escarres, ou là, ils ont des réactions allergiques à l'appui, ou à la pression. Donc, normalement, les athlètes, ils ont toujours des appuis à l'intérieur ici. Surtout au niveau de la cheville, au niveau du genou. C'est une attelle de correction de lui. Celle-là, elle permet de réactiver le membre inférieur. Pour ne pas avoir un écart, c'est-à-dire la déformation du pied ou يهبط. ولا يكون عندنا فليسون دو جونو ولا لو جونو تاعو يطلع هكذا مع الوقت مع الوسط تاعو يقعد بهذيك لا بوزيسيون سي تري دولورو ميم هادو بور ايفيتي لي ريتراكسيون تاع لي زيسكيور بور لي فليسون كي يكونوا هكذا شغل معوجين لي طوندون تاع لي ميسكل لي زيسكيور تاعو يولوا جور ومن بعد صافي دولورو بور لونفون صافي ما لا ميم شوز يديرهم غير في الليل يديرهم لا نوي La nuit, pour certains enfants, on dit l'heure de la sieste, la journée. Voilà. اسمها بالعامية يديروا هذه باش ما يتعوجوش رجليهم. رجليهم في الليل. هادو نديروهم دي الديبي pour prévenir les complications. وعلى هذا c'est un traitement pour prévenir. ولا كي تبدا شوية تعوج مي سي ريدكتيبل نقدر أنا نجبدو بيديا ولا لا مامون كي دير لا موبيليزاسيون elle peut réaxer. هذه تقدر ديرهم. دونك عندها رول دو بريفونسيون تاع لي فليسون اللي كان دي بيي ولا c'est-à-dire pour mettre une correction qui يكون عندي هذوك لي فليسون تاع لي جونو ولا لي زيكان تاع البي كي يكون ندير لا ريديكاسيون تاعهم نقدر نربح عليهم نقدر نرياكسي ندير هذه لا نوي بور ماتونير باش هذيك لا بوزيسيون تقعد فوالا هادي باغ اكزومبل وين يديروهم كيما عندنا باغ اكزومبل كيستيون هادو هما اللي قالوا لي عليهم ما يخدموهمش في لوناف لا يديروهم في لوناف يخدموهم عندك pour tout malade اللي عنده l'assurance médicale ولا l'assurance avec la casse ولا ils ont droit d'avoir ces attelles là حنا مع لوناف يخدموهم وشنو il faut juste insister برك سي عندهم دي troubles de la sensibilité ما يكونوش تري سيري كيما تاع لي زي ام سي ولا ماتيير لانتيريور نورمالمون يديروا لنا دي زابوي هنايا باش يفهموا كي نحط البي تاعو ماشي حتى يكون عندي ليسكا ولا باسكو حنا بار ديفينيسيون عند لونفون كي بريزونتي سبينا بيفيدا توت ان irritable c'est-à-dire l'appui, on peut le considérer comme un ISCA. Début. Le stade A pour nous, c'est une ISCA. Il faut vraiment. Voilà. C'est un maïas. قرام تايز ما تروح تاع لوناف تخدم السينا وسني عدان ولاش لا ماتيير ثلاث ايزون ريبري بدن الخدمه اقل غورسنا تخدمت ان شاء الله تفوت خدمتي ديالونا ديالونا فين تخدم Voilà. D'ailleurs, les questions d'ailleurs, les questions d'ailleurs, pourquoi vous parlez en arabe? D'ailleurs, on parle en arabe parce que c'est national. On parle en arabe, en français et en kabyle. ما تبغي ما نهضر تستعرض هي با بروبليم وين نفهم على الحاجات اللي نستعمل مستقبلي واستعرض ستروميث اينو من زمر باش نسيوط الميساج لنا بون تاي قالوا لي ما كانش لا ماتيير la matière normalement ils ont repris tout la madame ils ont repris oui à l'ONAF la matière la vraie matière vraiment elle est très très chère c'est vrai elle n'est pas disponible mais on a la matière là qu'on fait c'est-à-dire on ici seulement juste ne pas avoir une attaque trop serrée. On peut même faire les appuis, c'est pas vraiment grand chose, hein. Une petite mousse à l'intérieur, tout ça, ça peut donner. Voilà. نايم زمرت تصلت نساعد ان لا ماتيريال نخدم نخدم يا با بروبليم عدد غردين كان زردين اصحاب اللوناف بالطوبال ام نخدم ندا شو تبغي لو فرونسي ne vous dérange pas beaucoup مالا تبغي ما نهضروا فرونسي يا با بروبليم ترى لكن تبغي كان زرد كان لوبجيكتيف سي l'intérêt du malade ومقيم المو فوالا الميساج كان لوبجيكتيف هنا كاين اذا يقيم اللونغاج كاين تبغي كان شاك يوان نهضر اللغه يبغى باش نسيوط الميساج هنا هكا بون باسكو اون اوبليي كالكو كيستيون داير تي مزوره مدام اني خايفه نولي لا ريديكاسيون اكوز الكورونا نو خاطيك نو قرام يا با بروبليم زعما تصوت الكورونا ثورا اللي ميتريزي زعما تصوت يا با بروبليم روح ضالونا يا با سوسي bon quelle est la méthode de rééducation pour les jambes s'il y a luxation de hanche ça a luxation des hanches
قال كي راس خدمه لا ريديكاسيون اسكو نزم راس Bien sûr, on peut faire la rééducation. On a des protocoles de rééducation spéciaux pour un problème de jambe, c'est-à-dire un problème de jambe, soit un fléchissement de jambe surtout, ou là un genou recovatant, ou là un problème de torsion tibiale. Voilà, on fait la rééducation, juste, on va éviter juste les mouvements, l'luxation de la hanche. Les mouvements combinés, c'est-à-dire généralement c'est l'adduction, la rotation externe de la hanche qu'on doit éviter. On ne fait pas les mouvements, c'est-à-dire combinés pour la hanche. C'est-à-dire éviter juste les mouvements, l'luxation de la hanche. Sinon pour la jambe, il n'y a aucun problème. On peut faire pour le genou. Surtout si le genou, veut dire le genou, c'est pas un problème de jambe. Ça veut dire qu'il faut faire attention juste pour luxer la hanche. On va faire doucement, on va faire flexion, extension de la jambe, soit un appareillage associé, soit des postures associées. Tout on prend en considération la luxation de hanche. C'est un travail quotidien qu'on fait, c'est pas un travail spécial. Voilà. Bon, y a-t-il possibilité de nous expliquer le rôle préventif de la rééducation et de sa grande importance? Oui. Bon, le rôle préventif de la rééducation, c'est-à-dire prévenir les complications orthopédiques. D'avoir un enfant avec des raideurs importantes de genou, soit un fléchissement de genou ou un écart fixe du pied, vraiment c'est très gênant pour l'enfant et sa famille. C'est ça le prévenir. C'est quoi je vais prévenir? Je vais prévenir les escarres par des mobilisations. Je vais montrer à la maman comment elle doit faire. Je prévenir les complications orthopédiques. Voilà. Je prépare l'enfant à la marche avec moindre de raideur, avec moindre de problèmes orthopédiques. Avec un membre bien axé, avec un pied bien droit. C'est très très important. Et notre rôle important de la rééducation, c'est de suivre l'enfant durant dès la naissance, ou à 3 mois, à 2 mois, jusqu'à l'âge de l'adulte, c'est-à-dire chaque normalement acquisition motrice, j'ai un protocole spécial pour cette acquisition, soit pour la tenue de la tête, soit pour préparer la position assise, soit pour préparer la position debout, soit pour faire la marcher des enfants, parce que la spina bifida, selon la teinte initiale, on a des spina bifida. C'est vrai qu'ils ne peuvent pas marcher, on a des malades marchands. On doit donner une bonne marche pour ces enfants-là. Voilà. On a donné la question, d'ailleurs, le verticalisateur est-il efficace pour les luxations? Le verticalisateur, est-ce qu'il est efficace pour la luxation? Qu'est-ce qu'on peut répondre? Le verticalisateur pour la luxation, par contre, on fait des verticalisations avec abduction des hanches. Par contre, je le vois, il est important. En plus, pour le verticalisateur, il y a la sangle de maintien de bassin. C'est-à-dire, on n'aura pas un problème de luxer la hanche. Voilà. Et surtout, le verticalisateur, il est très important. Très important. Normalement, l'âge de 12 mois, on devait faire un verticalisateur. C'est vrai, on a parfois un problème c'est-à-dire, lorsqu'on a beaucoup d'appareillage, c'est très cher. C'est-à-dire, on discute toujours avec le médecin de la CNAS. Un coursier-siège, un verticalisateur, mais le verticalisateur, il a vraiment une place importante pour un malade spina bifida. Voilà. Parce que c'est des malades qui ont un problème, ils font des problèmes digestifs, ils font des problèmes respiratoires, ils font des problèmes circulaires. C'est-à-dire, on devait verticaliser l'enfant pour avoir, en plus, pour le préparer aussi. Parce qu'ils ne donnent pas d'importance, c'est un problème, je pense, de savoir et de maîtrise. C'est très important pour la bonne circulation. La bonne circulation sanguine. Voilà, الدورة الدموية bien sûr. C'est important. Il faut toujours allaiter. Et un enfant qui est en position. بون تايثقى تسمي ساعه زوجن ويا روح على الطوبه تصيفط لنا تاي تسقسين في لاكناس سميس في لوناف اتانك طوبال روح على الطوبال ما لازم تقبو روح وقبو الذي نقبو ذاني راه يهضرونا بالعربيه باش يفهمونا اون فايسي ان شاء الله نحاولوا نفهموكم بالعربيه بالانجلي بلوتو بالفرنسي بوزي لا كيستيون سقسي بالعربيه نجاوب لك بالعربيه بون هذا لو سمحتوا اللغه العربيه سي بور سا
يسقسيو بزاف. بون عندنا حمزه قادس من شويه، واش اسكي يا بوسيبيليتي بور ريغلي البروبليم دو سكوليوز بور لا بيرسون وهي حمزه قاسم مشوش اللي ادولت. داكور. علي لا بوزي لا كيستيون اسكو بوسيبيليتي بور ريغلي البروبليم، عنده لا بروبليم هذا في لا سكوليوز. D'accord, la scoliose chez Elle est l'adulte. adulte, voilà. Et voilà, ça dépend la scoliose, est-ce qu'elle est vraiment importante ou est-ce qu'elle est déjà prise en charge dès le début. C'est-à-dire لا سكوليوز تاعو جديده باسكو خدام بزاف، خدام من بعد النهار كامل هو قاعد في الكرسي هكا. Donc c'est une scoliose neurologique, il ne faut pas oublier. La scoliose neurologique, elle ne peut pas vraiment être guérie à 100%. Par contre, qu'est-ce qu'on dit? Dit on a un problème de scoliose. À l'âge en France, donc on fait soit des corsets dorso-lombaires de Matia, mais le meilleur corset toujours, ça reste le corset de Garchois, qu'on ne fait pas ici en Algérie parce qu'il est vraiment très très cher. Mais avec la rééducation, on fait la rééducation une kiné vertébrale. On a des enfants qui ont un problème spina bifida avec des scolioses, qu'on arrive quand même à stabiliser leur scoliose. Voilà. Mais chez l'adulte, il faut voir le malade. Comme ça, je ne peux pas dire, peut-être elle n'est pas importante, ou là, elle est importante. Et voilà. Si elle est importante, donc on donne la main pour le chirurgien. En plus, ça reste toujours la chirurgie de scoliose neurologique. C'est à discuter. Hein. Voilà. Voilà, il va passer, on va le voir. On va... CHU, oui, un rendez-vous. حمزة قالت لك طبيبة روح عندي CHU نشوفك إن شاء الله. سمعتها حمزة؟ ومن بعد نشوف نعطيك لادريس تاعها. بون فوالا هذيك كالي لا دوري conseillé par jour l'utilisation du verticalisateur. Voilà. قال لك اسمها شحال لا دوري في الفيرتيكاليزاتور. L'utilisation du verticalisateur chez l'enfant spina bifida selon l'âge aussi. C'est-à-dire inférieur de 6 ans, on dit entre 15 minutes, une demi-heure, matin et soir. Plus de 6 ans, on dit c'est-à-dire entre 20 minutes et 1 heure. selon l'âge. نوافع عطينا لاج تاع وليدك باش تقول تعطيك شحال لا دوري، لازم لاج، لازم شحال في عمره باش دير لك شحال لازم له يدير في الفيرتيكاليزاتور. فوالا لازم تعطي لها لاج، قالت لك بارابور لاج. هل مري سبينا بفيدا لهم امل في العوده للمشي؟ هذه لا كيستيون هذه تخصنا كامل، هذه تري امبورطون. المرض سبينا بيفيدا ثاني هو التيب تاعو، النوع تاعو، ستادير اذا كان ستان ليبوم ولا ستان مينانغوسال ولا مينانغوسال avec un son hydrocéphalé, avec un son, c'est-à-dire syndrome d'Arnold Chiari, ça, c'est-à-dire je peux pas répondre directement. Les chances sont fines. La chance, voilà. Ou selon la teinte, c'est-à-dire j'ai dit tout à l'heure un malade qui a une teinte métamérique inférieure de L3, c'est-à-dire la vertèbre هذيك L3, يكون عنده une capacité كما يقولوا يكون عنده la chance في المشي، c'est-à-dire soit مع l'appareillage ولا بغير l'appareillage. Parfois on fait juste la chaussure orthopédique والenfant يمشي. وكاين اللي عندهم نديروا لهم لي زاتال هادو، فوالا لي زاتال هذيك avec une chaussure associée هذوك ثاني يقدروا يمشيو. مي اللي عندهم باغ اكزومبل لا تنت تاعهم فوق من L3، c'est-à-dire ما عندهمش لي موسكل تاع لي كويس تاعو مليح، ما يشدش بزاف الباسا. C'est-à-dire même si on fait un grand appareil de marche avec ceinture pelvienne ou là avec une attelle pour le tronc, c'est-à-dire une orthèse pour le tronc, c'est-à-dire c'est des enfants qui arrivent à l'âge de l'adolescence, ils perdent la marche. Voilà. بون نفهمك بالعربيه باسكو خلي لازم تفهمنا بالعربيه. قلت لك الطبيبه في المشيه ابروبو نتاع المشيه سا ديبون النخاع الشوكي، سا ديبون شحال لا بليسير، سا ديبون الحاله تاعو كي زاد. اذا كان عنده كوبير، اذا كان النخاع الشوكي عنده مشكل، عنده ما عندوش بزاف لي شانس. مي مليحه لا ريديكاسيون للمج، مليحه اون سي جامي il va récupérer. مليحه يدير لي زاتيل هذو يمشي بهم، مليحه باغ اكزومبل بشويه كيما يقولوا il va apprendre باسكو ثما يخدم لي زاتيل، كي يدير لي زاتيل سا اد، كي يدير لا بيسيكلات بيان سور وي لا بيسيكلات ثاني مليحه سي دي ستيمولاسيون سي فوالا باش كوميم سا ديبون المشكل في النخاع الشوكي. قال لك عنده لي شونس سا ديبون. بون عندنا لا كيستيون تاع ثاني ماشي
فوالا مون انفان هذاك الفيرتيكاليزاتور قال لك عنده 7 سنين. 7 سنين شحال تقدر دير له اون تراك د 20 minutes 1 heure matin 20 minutes 1 heure le soir. selon c'est-à-dire la fatigabilité de l'enfant aussi اذا يقدر يوقف لها بزاف هكذا ولا بون جو سي با لاتنت تاعو ثاني واش عنده. ولدك 7 سنين لازم له فيرتيكاليزاتور من 20 دقيقه للساعه ابارتير دو 20 minutes à 1 heure الصباح 20 minutes à 1 heure العشيه سما اونتر 20 minutes اونتر 20 دقيقه وساعه الصباح وبين 20 دقيقه والساعه العشيه هكذا كلا موين د لا جورني. فوالا هل تقدر نديروا سبور قبل العمليه نتاع سبينا لان بنتي القدم عواج بزاف باسكو تقدر دير لا ريديكاسيون لبنتها ما دارتش العمليه. بيان سور وي اشحال في عمرها بنتك اشحال عين زريت اشحال في عمرها بنتك القدم عواج في عندك البي بو دركا لو بي تاعها اذا كان ستان بي بو فيروسيكان بيان سور فو با ليسي جوسكا اون اتون با لا شونجي عام ونص اي مع عام ونص ما دارتش العمليه تاع سبينا ولا كيفاش سي با نورمال عام ونص بزاف وين تسكني عام ونص بزاف ما بور لو بي باسكو نكوني c'est-à-dire non pour le pied bio-virus on prend dès la naissance à partir de 21 jours on commence à rééducation. قولي وين تسكني نشوفوا والبروبليم هذا اذا كان في بجايان نحلوا لك البروبليم هذا ولا اذا كان خارج بجايان نشوفوا لي زامي تاعنا نشوفوا راه المشكل. قلنا برك وين تسكني عين زريت وين تسكني شوفوا برك عام ونص ما دارتش العمليه سي ان بروبليم. نورمالمون لي بروميي جور دو نيسونس il faut faire la rééducation, il faut faire العمليه الجراحيه. Ça améliore le pronostic fonctionnel aussi. On sait jamais être infecté, on sait jamais va perdre. Maintenant on a remarqué les enfants qui ont été pris en charge dès la naissance, là, les premiers mois de la naissance, vraiment, ils ont un pronostic fonctionnel. C'est-à-dire, même la rééducation, ils disent خير من هذوك اللي تعطلوا شويه pour faire leur intervention. هذه تسكن في ولايات تيارت يديروا في تلمسان عندهم مصلحه جراحه الاعصاب في تلمسان في وهران عام ونص اذا كانت تقدري تروحي لوهران مصلحه جراحه الاعصاب في وهران راهم جماعه تما ولا مستغانم كاين واحد الطبيب ثاني تلاقيت به قال لي با بروبليم تاع مستغانم يشدوك اذا كان عندك مشكل ولا حاجه اتصلي بنا بالتليفون عندك النيميرو تاعنا ولا بالميساج عطينا التليفون تاعك نتصلوا بك نشوفوا وراه المشكل تاعك باسكو تريحي بزاف بلا لوبيراسيون تاع السبينا سي با نورمال. وقالت لك طبيبه قالت لك تقدري ديري لا ريديكاسيون ميم من قبل ما دير العمليه ريديكاسيون لي بروميي موا بيان سور افون لا فيكساسيون اوسيوز اي تو سا فوالا. قالت لك لا دام هذه جو بو يوتيليزي لو فيرتيكاليزاتور بور ما في ابري لوبيراسيون لا سكوليوز هذه دارت لا سكوليوز دارت عمليه لا سكوليوز. قالت لك اسكو en principe normalement après l'intervention de la scoliose après l'avis de son chirurgien parce que l'opérateur en principe oui pas de problème. قالت لك avec l'accord du médecin traitant médecin chirurgien chirurgien parce qu'انا قالت لي هكذا je sais pas l'opération d'un mois opération de 15 jours opération de 2 mois en principe c'est-à-dire à partir de voilà. À partir de quel âge, quelle durée par exemple? La durée d'opération de la scoliose, à partir, on peut dire 3 mois, 2 mois et demi, on est à l'aise de faire verticalisateur. Ah oui. Oui, bien sûr. À partir de 3 mois, tu peux dire la verticalisateur. Oui, ça. Avant de 3 mois, normalement, on demande l'avis de chirurgien ou de type d'intervention, parce que c'est important. Voilà. Je ne peux pas faire la verticalisateur, peut-être je vais déplacer les tiges ou ça, donc voilà. راكي تتبعي في شرشال ملاح هذوك يا مدام في شرشال مليح وشي با وعلاش طولوا عليك ما داروش اسكو فيه بروبليم ولا كيفاش في شرشال مليح يخدموا بيان في شرشال شي با راني نتبع في اي تي دير هذه ثاني بون مسكين في ولايه تيارات هذه تري بون مي ما راهمش يشدوا وي ما راهمش يشدوا في اي تي دير ما يشدوش على جال كورونا مي اليامات هذو يزون ريبري لا ديرنيير فوا قال لك الكورونا ابار لي كا كومبليكي هذوك يشدوهم اون اورجونس نورمالمون الله اعلم دوك بداو يخدموا في اي تي دير على ليشال ناسيونال ميم انا بجاي بداو يخدموا يشدوا نورمال لازم واحد يزيد يجري
بنتي عندها اكثر من عام وهي تلبس اتيل دو نوي، وندير لها ماساج بصح بداها مازال يدها مازالت مطبقه ومزيره في الكود بيانيه ولا. وكي نحي نسلها تتعود تتوجع. يدها généralement qui a un problème de membre supérieur, c'est des enfants qui présentent une hydrocéphalie ou un syndrome d'Arnold-Chiari, donc cela, est-ce que c'est pas un problème de spasticité associé ou là un problème de rétraction. الصبا بنتها شحال عندها اكثر من عام ما قادش لا تطلع 2 ans et demi هذه مو الفاسي 2 ans et demi pour des rétractions قريب 3 سنين. Donc, donc on va voir, peut-être c'est un problème de la tête ou le problème du membre lui-même. C'est un problème de la tête, il faut vraiment la chauffer et de l'adapter au membre. C'est un problème de membre lui-même, je ne sais pas ce qu'il y a un problème de spasticité ou un problème de rétraction. Il faut voir le malade. C'est ça, on devait vraiment de faire. Et il faut que le médecin, l'éducateur, le kinésithérapeute de voir le malade pour lui répondre. Voilà. Ça dépend du cas. Parce que ce jour de malade, j'ai l'expérience avec eux. C'est-à-dire soit un problème de membre lui-même, un problème d'hydrocéphalie avec parfois ils ont un problème de spasticité. Ou là parfois ils nous font des rétractions. C'est pour ça ils peuvent pas donc ouvrir le coude ou de faire une pronation et tout ça. Parce que c'est pas une fracture associée. Parfois c'est des enfants qui font des fractures. Hein. Et avec la mobilisation, il faut faire attention. Donc on a une douleur, l'enfant il peut pas bouger le membre, la maman elle essaie de forcer l'enfant dans la tête. Donc il faut examiner l'enfant pour il faut examiner l'enfant à Madame Sam باش قالت لك سي بوسيبل c'est un problème d'attel, problème de spasticité, problème de fracture, hein, parce que ces enfants qui font des fractures inaperçues, c'est-à-dire ils ne savent pas même pas leur enfant ils ont fait des fractures. بالك تكسرت بالك. Voilà. Bon. Il faut الطبيب لازم يشوفوها لك يدك هكذا باش تكوني بلو ألاز وباش ما تكومبليكيش aussi. Voilà. بور مدام اللي تحوست العمليه مور العمليه ممكن سبينه تولي هذه السبينه مور العمليه ما توليش كي دير العمليه خلاص سي بون سي لي جو سوي فوالا مدام لا مامون دو حمزه من جوج le genou de mon fils est un peu bloqué à cause d'une arthrite. Quelle est la solution pour le débloquer, le rendre normal? L'arthrite, c'est le même problème à Iman kif. Le problème d'arthrite, donc, selon les récentes arthrites chroniques, c'est important de savoir. Et c'est ça le rôle de l'éducation, normalement, c'est éviter ça, de ne pas avoir des arthrites. La prise en charge, soit par démobilisation, soit par des attelles de nuit. Donc l'arthrite avec un genou bloqué, donc je pense que c'est une raideur, carrément. On va essayer avec des mobilisations par éducation. Si ça ne donne pas, on fait un traitement chirurgical. Hein. On fait parfois donc... Ça fait, c'est possible, il y a un traitement chirurgical pour débloquer. Voilà, pour débloquer, puis après la rééducation, parce qu'on fait la rééducation post-opératoire aussi, pour ne pas avoir la raideur une deuxième fois. كيما ايمان ثاني كيف الجنو تاعها اللي بلوكي كاريمون c'est un frisson donc important juste après le mais c'est pas un problème d'arthrite parce que lorsque je dis un arthrite pour moi c'est-à-dire c'est un nom scientifique c'est arthrite soit un microbe ou là c'est une infection ou là même si donc si elle veut dire un frisson de genou c'est-à-dire c'est une complication orthopédique. Ça, c'est une autre chose. C'est pour ça qu'il faut vraiment bien maîtriser les mots scientifiques. C'est pas la même chose. Ça veut dire le blocage du genou. Le blocage du genou, comme ça, c'est un frisson. C'est un problème orthopédique. Voilà. L'arthrite, non. C'est même les parties molles. C'est pas dû à l'arthrite. C'est pas dû à l'arthrite, non. C'est comme les cas. Je dis les cas, je dis frisson. Mais lorsque vous dites l'arthrite, donc c'est un problème d'infection. Peut-être c'est une maladie rhumatologique, problème inflammatoire. C'est pas la même chose. Si elle veut, je pense qu'elle veut dire un frisson, une complication orthopédique, une rupture, une déformation orthopédique en frisson. Ça, c'est un autre problème. On va essayer de faire avec des mobilisations. En rééducation, bien sûr, une mobilisation douce, progressive, par un kinésithérapeute
qui a d'expérience pour ce genre de malade, avec des postures, on fait parfois, c'est-à-dire l'appareillage aussi, pour maintenir le gain qu'on a. Si le frisson est irréductible, c'est-à-dire on ne peut pas, malgré la mobilisation, malgré l'appareillage qu'on a fait, on n'arrive pas, ça, on donne la main pour la chirurgie. Voilà. Parce que le cas de Hamza, juste après l'âge 14 ans, l'âge d'adulte. C'est les complications tertiaires qu'on a. C'est un frisson. L'arthrite, il a arrêté la rééducation. La rééducation كامل. Pendant un moment, il y a le genou qui s'est fléchi. On n'arrête pas la rééducation, il faut bien prendre en charge les enfants. C'est-à-dire, si j'ai une douleur, je donne un traitement, je patiente une journée, 2 jours, puis je reprends les malades. On fait ça. C'est ça la bonne conduite à tenir. Lorsque j'arrête carrément la rééducation, bien sûr, c'est ça qu'on a peur. On a peur d'avoir des complications réductibles. Lorsqu'on a des complications réductibles, c'est-à-dire ça va partir à la chirurgie et puis les conséquences. Mais quand même, il y a une fragilité au niveau des os. Bien parce sûr, que c'est des oui. fractures. Bien sûr. Et même des rétractions, parce que parfois on peut avoir juste des raideurs de genoux suite à des rétractions des ischios. Les muscles, c'est-à-dire les muscles qui عندهم من اللور ولا هذاك الطوندون تاعهم كما يقولوا يولي دور يتقاس ومن بعد ما نقدروش c'est-à-dire faire l'extension du genou. Voilà. Bon, من فضلك s'il vous plaît, est-ce que la valve تتبدلت à certain âge ou bien non? ايه لا فالف تتبدل هذيك اللي يسقسيو على لي فالف لا فالف تتبدل عندها ان دوري ان سارتان مومون يعاودوها سا ديبون النيروشيروجيان اللي يسويفي كيقول لك وقتاش تتبدل لا فالف ما تريحش هكذاك طول العام. Bon, عندك مدام Sam. À quel âge les malades de spina bifida peuvent commencer la rééducation en sachant que beaucoup de rééducateurs يقول لك إذا ما دارش انترفونسيون ما يحتاجوش سبور. لا لا ريديكاسيون La rééducation, la spécialité تاعنا on prend toute malade qui a un problème de retard psychomoteur. C'est-à-dire parmi les retards psychomoteurs, c'est les malades qui présentent une spina bifida. Soit opéré, soit non. Ça dépend si le malade il était bien pris en charge dès le début, c'est encore mieux parce que même pour moi, le pronostic fonctionnel il connaît mieux. Mais si le malade il n'a pas encore la chance d'être opéré et tout ça, moi j'ai essayé au moins de prévenir, de ne pas, c'est-à-dire de prévenir les complications. Les complications orthopédiques, la luxation de hanche, la scoliose après, c'est-à-dire moi de voir, il y a certains malades par exemple qui présentent les pompes parfois on n'opère pas, mais c'est des enfants qui présentent un retard psychomoteur, c'est des malades qui peut-être qu'ils ont une position assise, c'est-à-dire à l'âge de 2 ans et la marche à partir de 3 ans. Mais nous, on devait, c'est-à-dire prévenir les complications pour avoir une bonne marche, pour avoir une bonne position assise, ou même pour expliquer les malades. C'est-à-dire, parfois on donne des conseils, on ne laisse pas comme ça les malades. Bon, l'appareillage, la prise en charge vésico-sphinctérienne aussi, la VC. C'est-à-dire, on ne laisse pas, même si je ne peux pas donner une fonction pour un malade, je peux réadapter, je peux conseiller, je peux éviter le pronostic vital pour une insuffisance rénale. C'est très très important ça. كما لا دماري سقساتك كيفاش نجتنبوا لي زيسكار وتقرحات عند استعمال لي زاتيل. فوالا. قلت لك نورمالمون لي زاتيل هادو لي زاتيل دو نوي à l'intérieur de la telle normalement يكون عندنا des matières souples في لي زابوي. وراهم هذوك لي زابوي عندنا لي كوندي لانترن سيتادير مع الجونو لا فاس هذيك الداخلانيه تاع الجونو ولا ليكسترن تاع الجونو عندنا لي وين كاين عندنا لي ماليو سي كوا هذوك العظم اللي خارج تاع الرجلين هذاك ولا ثاني مع الكونغطاي البور اكسترن تاع لو بي هذوك يكون عندهم ما يكونوش ثاني مزيرين بزاف هادو لي زاتال دو نوي ماشي كيما لازم تكونها سوا نتسقم لي رجل ونكون هذيك في بلاصه اللي نحس بها مزيره نورمالمون يكون عندنا ماتيير سوبل على الانتيريور تاعها بوغ ايفيتي لي زيسكار باسكو كي تكون بلاصه حمراء ماشي كيما طفل عادي بلاصه حمراء عند المرض سبينا بيفيدا بوغ نو سي اون سيغنيفيكاسيون دان اسكار فوالا
تسمى ما لازمش يكونوا مزيرين. ماشي مزيرين، ما لازمش تكون بلاصه حمراء في رجله. اذا كان بانت حاجه بلاصه حمراء هذيك لازم لها بيافين، لازم نشوف لها التال تاعها ولا يشوفها الميدسا، لازم هاد لي زاتال يتحلوا. لا ميو ماتيير نورمالمون سي لي بوليزار. البوليزار حنا جينيرالمون في لوناف يعطيونا جوست l'autorisation تاعهم باسكو سي ماتيير شير pour chez l'enfant à partir de 2 ans من عامين تحت. مي حنا رانا نجريو pour les malades spina bifida même à partir de 12 ans يعطيونا هاد لا ماتيير باسكو لي فريمون سي ماتيير سوبل خفيفه premièrement deuxièmement ما نقدروا نحلوها وقتاش حبينا en plus ما ديرناش بزاف لي زيسكا. فوالا بون يا لا دام ثاني هذه تسقسي فيك تقول لك الكورسي سياج ابروبو الكورسي سياج ولا كيف لي الكورسي سياج الكورسي دو مانتيان هل يلبسوا طول اليوم ولا طول اليوم ولا وراه فوق هذا كرسي سياج الجلوس. كاين كرسي مانتيان سي الكورسي دورسو لومبير. بون نبداو الكرسي دو مانتيان هل يلبسوا طول اليوم ولا اثناء الجلوس فقط؟ La réponse d'Anna pour le corset de maintien, qui m'a de maintien, juste maintenir le dos tao. Donc en principe, c'est pas comme les corsets leaders pour la correction, c'est un corset pour juste stabiliser la scoliose tao quand même. En principe, on colle 4 heures, 6 heures, à la position assise à l'enfant. Le préférable qui يكون قاعد يديرها. Voilà, qui يكون قاعد لازم يديرو يا خير. اذا يقدر كاين سيغتان مامو يقول لك مام انا كي نرقدو باسكو لا كرواسونس تاع لونفون كي يكون راقد اكثر من كي يكون في النهار. يقول لك انا لا نوي ندير له لوليدي ما ديرلوش لي زيسكا يسوبورتيه مليح معليش. انا نقول لهم كيما يقدر لونفون تاعك وشنو يفو با اوبليجي كي يقول لك راني عيان ولا هو مزير لي ولا حمراء باسكو ما تسناش لا كوريكسيون تاعو ماشي حيولي كيما كان. باغ كونط سوا ستادير تسكم شويه ولا تستابيليزي لا سكوليوز تاعهم ما تروحش مع الوقت. هذا هو الغول دو كورسي دو ماتيان باسكو هما يديروا في بالهم كي يديروا الكورسي دو ماتيان لا سكوليوز حتسقم. لا سي بور مانتونير ولا بور غير شويه. كاين سيغتان مالاد نشوفوهم بليك تحسنوا شويه مي ماشي يوليو ستادير 100% دو غيريزون. مي الكورسي دو مانتيان مليح ديال الجماعه مليح يديروا كيما يقدر لونفو تاعك. لا بليبا ما سيبورتيوش ما يحبوش الكورسي لي زونفون. سا لا ماتيير كيفاش يديروا ولا يفو توجور يادابتي لو كورسي تاعهم. لازم تكون بون ماتيير لازم تكون ماتيير مخدومه مليح والحاله مخدومه مليح سينو الطفل ما يسيبورتيش. لي زونفون اللي ما عندهمش بزاف لا فيرميتور تاع اللونغل تاعهم اليو لومبير هذوك يسيبورتيو. مي لي زونفون يكونوا مال بريزون شارج ديال الديبي حتى يتعوجوا هذوك سي ديفيسيل كومون دو فير ان كورسي. فوالا وثاني الكورسي دو الجلوس هذاك الكورسي دو مانتيان يعلم الجلوس ولا يحمي العمود الفقري من الاعوجاج. عندنا هنايا لي كورسي دو ماتيان يحمي العمود الفقري من الاعوجاج. فوالا يحميه. الجلوس عنده ثاني الكورسي الجلوس كاين الجلوس هذاك لا هذاك الجلوس بور بريباري لا بوزيسيون اسيس عند لونفون تاعك باش يعرف باش ثاني ما يتعوجش ظهره. بس الكورسي دو سياج نبداو عند لونفون ا بارتير جينيرالمون نديرهم 6 موا 7 موا 8 موا وتو سا pour préparer la position assise وما مطو باش ما يتعوجش ظهره. فوالا مي بور يكون عندنا اعوجاج ولا يكون عندي نشوف في سكوليوز ديبي سكوليوز ولا ديريكتومون جو في ان كورسي دو ماتيان. بيان سور شي ان اونفون ثاني الكورسي دو ماتيان ما نقدرش نديروه في عود 8 موا اي تو سا. Bon, قالت لك هذه malgré plusieurs séances de rééducation à المثل on n'a pas obtenu de bons résultats. Que faire هذه تسمى بروبو لارتريت قلت له تاع لارتريت تسمى قالت لك ديتو ديجا مي سا ديبون كي تديه المثل ça veut rien dire بليك سي اون بون éducation fonctionnelle باسكو لو فري بروتوكول سي دي زونفون نورمالمون يجيونا 2-3 فوا على حسب لاج تاعو انفيريور دو 6 ans نورمالمون سي دير éducation مينيموم يديروا 3-4 فوا بار سيمين. فوالا نديروا خطره في السمانه ونقولوا انا في بون éducation سي فو. مادام تقرا من الدروس تروح تاع المثل لا قستر نوطي لا قستر نيخا بيان سور سا ديبون لاج تاع لونفو تاعها وكامل. il faut un bon protocole de rééducation. لازم بزاف الخدمه وتوسان سورتو الواحد القرايه نسن الواحد الشغل نسن parfois ils ont beaucoup de malades ils peuvent pas faire parfois est-ce que c'est une bonne prise en charge ولا تقرا من دروس même les kinés normalement c'est des kinés qui sont spécialisés في spina bifida c'est
قلت لك اذا كان تعوج العمود الفقري الكورس يسقموه ولا ما يخليش يزيد يتعوج اكثر. قلت لك اذا تعوج العمود الفقري نديرو ان كورسي دو ماتيان باش نستابيليزيو، ولا اذا ربحنا نربحو غير شويه برك باسكو سي سكوليوز نورولوجيك. فوالا رايحه توجور هذيك السكوليوز جات له من البروبليم انيسيال تاعو. مدام سامسي قالت لك سي بور جوست مانتونير ستابيليزي ماشي فوالا بور ايفيتي لا كومبليكاسيون يزيد يتعوج اكثر من هذا. سينو سافا ديغرادي اذا كان ما ديرش الكورسي تكومبليكي لي شوز. دونك نعاود نوليو تسكي المثانه كيما هذه قالت لك كيفاش نعرفوا باللي عندهم مشكل في المثانه. ابري بخي بروبو لا فيسي نورولوجي مدام جبت لي سونداج باش تفهمي سي امبورطون. فوالا دوكا نجيو عند البروبليم تاع فوالا لا فيسي ولا المثانه عند الطفل. فوالا حنا لا بريزون شارج عند المثانه عند الطفل كي بريزون سبينا بيفيدا هي نورمالمون يقول لك دي لا بروميير اني دو لا في سيتادير ا بارتير دو 12 موا ولا ما فاز جي دي مالاد سيتادير اورينتي على لاج دو 8 موا على حسب تاعو. جينيرالمون كي يكون عندك لونفو عنده الحمى ولا عنده سيتادير تحسي بلي كي يكون صغير نهضر دوكا انفيريور دو لاج دو 12 موا يا خير ولا البيدياتر تاعو يشوف بلي عندهم بروبليم سيتادير دو فيير ولا بروبليم دو فيسي ولا il va pas faire un échographie اذا شاف عنده لي غان تاعو شغل متنفخين هذو نيفروز وكامل حنا يبعثوه لنا بور اون بريزون شارج. حنا ابارت انفيريور دو 12 موا سي غار جي اون با بوكو دو مالاد نعلموهم كيفاش يديروا ايتيرو سونداج. سينون لا بريزون شارج يعني تيب كيما نقولوا كلاسيك عند المالاد سبينا بيفيدا نقولوا ابارتير دو لاج دو 3 ans 3 سنين من الفوق. من 3 سنين من الفوق نقدروا نبدا لهم ليتيرو سونداج بهادو لي سوندو كامل. وعلاه نديروا لهم بور ايفيتي هذاك حاشاكم لي زورين ولا البول يعاود يطلع عند لي غا ويتنفخوا ويعطيونا لانسوفيزونس غينال. سي بور سا نوليو في لي مشاكل تاع لي غا. هادو ماشي كامل لي زونفو تاني على حسب التان تاعهم سيتادير فو با تاني جينيراليزي. كاين سيغتان زونفون ندير لهم لي زيكسبلوراسيون ندير لهم لو سي بي او ندير لهم ليكوغرافي كان منهم اللي نبعثوهم نديروا لا سيستومانومتري. كاين سيغتان زونفون نيسيسيت با مي نقعدوا نتبعوا فيهم. كاين دوطخ نو كيما كان هذاك لونفو تاع 8 موا كاين هذاك لونفو بارتير دو 3 ans 3 ans et demi. فوالا هادو هما لي سوند اللي نديرو لهم. غادي نعلموا لا مامون لي بروميي طون يقولوا لك حتى لاج دو 6 ans كي يكون عنده ان لونفو عنده سيغتان شويه نيفو انتيليكتويال كي يكون عند الطفل حتى 6 سنين يفهم نقولوا حتى انفيريور دو 6 ans سي لا مامون من 6 سنين حتى 15 كامل كي يكون الطفل هذا كيفهمو كامل حنفهموا له لي هو اسونتو انفيريور دو 6 ans من 3 سنين جينيرالمون نولي الكلاسيك من 3 سنين حتى 6 سنين نجي عندنا لا مامون بيان سور نديروا لها لا فيش ميكسيونيل جبنا هي يو سي بي يو جبنا ليكوغرافي اون دوموند لا سيستومانومتري باش نتيبي هذه لا فيسي تاعها نشوف النوع تاعها باسكو عندنا 4 لي تيب مي ستادير هلا 4 لي تيب تاع لا فيسي تاعها هذه نفهموها لا مامون حاجه ما انا نقول لي مالات تاعي قولهم ما تخلعوش هاد لا سونت دايره ليكم باش نابورت كال مامون تقدر دير لها لوليدها ولا لبنتها ماشي حاجه واعره ولا حاجه تخوف ولا ابخي هذاك لونفو يقدر يديرها وحده. هذا نفهموها كيفاش ديرها وعلى هذه نديروا لها باسكو كاين لازم نعرفوا الصنوفات تاع لا فيسي تاع وليدك. اذا كان وليدك من الصنف اللي يخلي حاشاكم البول داخل لازم نحيه بهذا نوري لها باش تنحيه. شحال تقول لي ما نعرفش نوري لها حنا شحال 3 6 فوا ميم نتوما لي جون دو لاسوسياسيون يعطيكم الصحه ثاني كاين بزاف لي مالو جازو عندكم فهموا سيتي فاسيل افير فوالا. جينيرالمون كاين دو تيب برك دو فيسي اللي لازم يعرفوهم هذوك اللي عندهم شويه الخطر على لي غا لي دو زوتر تيب لا سي فاسيل. المهم لازم يتصوندا بور ايفيتي لي بروبليم لازم يكون عنده ان سويفي في ترانسفير شاك اونفو سبينا بيفيدا لازم يجوز عند الميدسان تاعو نشوفوه حاجه لازم لي سوند نديرو لي سوند ما يستحقش لي سوند ما يستحقش لي سوند فوالا يدير لاسيستو يدير لي زاناليز تو اذا كان يستحق لي سوند يتصوندا اذا كان ما يستحقش اور بروغرام فوالا. عندك لا كيستيون فوالا اذا تعوج العمود الفقري الكرسي يسقمو فوالا ماشي اشاره اللي عنده مثلا وعصبيه هل يتعالج يعني
تولي هذه المثانه طبيعيه او مستحيل؟ تسمى اسكو يتعالج ولا ما يتعالج؟ اون فيسي نورولوجيك بيان سور يتعالج ونيفيتيو لي كومبليكاسيون. مي ماشي زعما كاين سيغتان زونفو ماشي غنقول لهم يوليو يديروا حاشاكم لا ميكسيون نورمال، ما يكونش عنده لا ميكسيون نورمال، تكون عنده ايفيتي لي كومبليكاسيون تاعو، ما يكونش عنده لانسوفيزونس رينال ولا يروح يولي عند ليمودياليز يا خير سي امبورطون، ولا بعيد الشر يقدر البرونستيك فيتال تاعو بهاد لانفيكسيون بهذه لانسوفيزونس رينال. éviter le problème des infections aussi, soulager l'enfant. Voilà. كاين سيغتان اللي عندهم par exemple لي بوم ولا يمول باس فيكسي ولا هادوك مي يستحقوا غير 2 سونداج بار جور، ولا هادوك ثاني شغل يكون لونفو بيان باسكو سي دي زونفو سكولاريزي، نعرفوا نولي لهم يكون عندهم ان كونفور في لا في تاعهم. فوالا Voilà, c'est important. Voilà. C'est important. L'essentiel à propos de la vie neurologique. La prochaine fois, Inch'Allah, on a un spécialiste de la CCI. Il a beaucoup plus bien détaillé sur la chirurgie. Voilà, chirurgien. Il sur les vésiconces bactériennes. Voilà, les problèmes. Parce que le vésiconce bactérienne, le premier pas, c'est noir, parce qu'on traite aussi. Tu sais que parfois le traitement, tu sais que Dreptan, on a soulagé beaucoup d'enfants. C'est-à-dire, au lieu à chaque fois les incontinences urinaires, les sebzagémanis, à chaque fois la couche natilique, c'est une source de désinfection, voilà. Mais avec le traitement, on traite. Normalement, c'est des spécialistes, c'est-à-dire un médecin éducateur spécialisé en physique bactérienne. Parce qu'il y en a beaucoup de traitements qu'on donne. Les doigts, la plupart du temps c'est Dreptan, mais il y en a d'autres traitements qu'on donne. Voilà. Mais chez les parce qu'il a l'un d'autres tabous à l'âge d'adulte, ça a des spinades marchands, c'est un problème sexuel et tout ça. C'est important tout ça. Il faut traiter tous leurs problèmes. Voilà. قالت لك كي تجلس بنتي في مكان املس تحب الدور ولا شو املس هي تحب الدور كي تجلس بنتي في مكان املس تحب الدور. زيد فهمينا شويه ما با كومبري اكزاكتومون واش هو المس هذا. زيد فهمينا عاودي لا كيستيون تاعك ان شاء الله نريبونديوك. فوالا عندك لا كيستيون عنده خالد رمضان عنده 5 ans بعد العمليات بين باللي ما يتحكمش في البول من الامام والوراء وفي ماشي يطيح ساعات وعنده رجل دايره شويه. هذا عنده لي كومبليكاسيون. À l'âge de 5 ans, normalement, je lui dis à 3 ans de devoir explorer le problème vésico-sphinctérien, la visitao. Voilà. لازم نعلموا له كيفاش يدير السونداج تاعو، نعطي له التريتمون باش ما يتحكم شويه في البول. Voilà, parce que j'ai des enfants, par exemple, chaque heure, تقدر تقول. Mais avec le traitement, يقول لك chaque 3 heures, chaque 4 heures. C'est des enfants scolarisés. يكون عندهم شويه plus de confort. Voilà. Et le problème de l'incontinence anale, ça existe, c'est très gênant. Voilà, il y a des bouchons, il y a d'autres qui la sonde, il y a d'autres choses. Voilà. Bon, à propos les problèmes. Voilà, c'est un problème des pieds, peut-être c'est un pied virus. ولا c'est un bio convexe, je ne sais pas exactement parce قال لك عنده رجل دايره شويه دايره شويه الداخل ولا الخارج. اذا كانت الداخل لازم له لا شوسور اورتوبيديك ولا بوتيتر لا تال كيما هذيك توتالور اون بارلي. لازم لا تال باش تكون ما تدورش لداخل باش نسقموها تجي بيان اكسي. الوغ خالد رمضان 5 سنوات لازم يتبع عند لا ريديكاسيون باش يدير يشوف باش يشوفوا البروبليم تاعو في المثانه. وثاني عندك لو بروبليم نو كونترون دي بروبليم بور بالك تروح لا كونيكسيون. الوغ عندك لي بروبليم ثاني في رجلو لازم لا ريديكاسيون لازم يدير لي زاتيل كيما هادو. ماشي الانتراكي. بون عندك ثاني كيفاش نعلم بنتي تقلب كي تكون راقده على ظهرها مع العين تتقلب كي تكون على جنب ولا كي تكون راقده على كرشها. كيفاش نعلم نعلم هلا كي تكون راقده على ظهرها. C'est un protocole de l'éducation, donc c'est pas faisable directement de lui expliquer. Les premiers temps,
اون تكنيك فوالا دوك نفهمها سي الكيني تاعها يقدر يوري لها. اسكو تبان ليماج مليح عندكم ولا الصوت راه مليح ولا ليماج راه مليح باسكو راني نشوف انا واقيلا راحت لا كونيكسيون ولا مانيش عارف اون سافوار بليس شي با كاسكي هي بدايه تبين بيان وي بدايه تخص هذايا شو لنا كايا بون on va actualiser. Je réponds pour ça. La malade qui a posé la question sur le retournement donc, de la position, c'est-à-dire le coucher sur le ventre vers le coucher c'est-à-dire le coucher sur le dos. Normalement, il y en a des techniques. Je préfère que le kinésithérapeute ou l'ergothérapeute, il est bien placé pour te montrer parce que normalement c'est un truc pratique. Parfois on utilise un morceau de tissu, parfois on fait des stimulations, parfois on fait c'est-à-dire des trucs comme un oreiller et tout ça. وثاني عندك البروبلème anal. محسوب en Algérie n'a pas beaucoup de solutions كما شفنا en Europe et à l'étranger عندهم دي سوليسيون عندهم لو بوشون هذاك يديروا اللافاج هذاك انا رحت لتقصراين رحت للإلماث رحت ان بي بارتو جامي قالوا لي باللي بنتك لازم لها ان تريك دو سا وين وصلنا وين لحقنا دوك في الدومين هذا تاع البروبليم انال. Le problème anal, c'est-à-dire en Algérie, on a juste, sur le plan pratique, on a juste les bouchons qu'on fait. Franchement. Les bouchons qu'on fait. C'est juste les bouchons. C'est continence, voilà. Normalement, un régime spécial, normalement. La constipation. La constipation, voilà. Parce que parfois ils font des diarrhées, parfois ils font des constipations. كاين بزاف يجيو الجمعيه يقول لك هو ما يخرج عنده بروبليم دو كونستيباسيون كيفاش نديرو واش نصحوا كيفاش نقولوا. Pour le vésiconsfectéraire, normalement, c'est une option de l'éducation. C'est-à-dire un médecin spécialisé dans la vésiconsfectéraire. C'est ça, c'est le seul qui vous peut vous répondre. Voilà. قالت لك هذه لا مامان باش نشونجيو الديس حتى النيميرو د لا سوند الديس حتى الدوز قال لها الديس لا دوز 16 سنه لا في دو ميدسان ولا كومون فير en principe oui. Mais إذا كان ما تخرج. Voilà, et normalement le médecin il devait faire la sonde de la dose, il va voir est-ce que vraiment bien adapté au diamètre ou non. Oui. لازم الميدسان يشوفها. راه كان الطبيبه مدينه. انا بنتي 10 شهور عندها كليه اليسرى 10 موا تنفخ شويه وما عندهاش ميكروب دائما واش الحل نديرها كاين سوليسيون فوالا الكليه منفخه معناتها سي اون هيدرونيفروس فوالا اون فا فوار قبل اون فا فير كاين سيغتان اكسبلوراسيون نديرو لهم كاين دي راديو ابار لا سيستومانومتري وكمان كاين هذيك لا راديو سبيسيال اللي توري لنا لو رفلو نشوفوا اسكو عندها لي مالفورماسيون اسوسيي بوتيتر لوغتر تاعها صغير بوتيتر لا فيسي الكليه كبيره على لوطر وكامل هنايا لازمنا لي زيكسبلوراسيون قبل باش نشوفوا باسكو نورمالمون برينسيپ ان فيغو دو 10 موا شي لا بلوبار دي مالاد on n'a pas ce genre de problème c'est des malades un peu spécifiques يا خير une fois on a éliminé une malformation rénale ou la c'est-à-dire urétrale associée tout ça et هناك c'est-à-dire on apprend à la maman de faire l'hétérosondage فهاد لاج صغيره 10 mois mais on l'apprend on va faire une fiche mictionnelle وحنا لازم تكون اوسبيتاليزي يديروا لها ليتيروسونداج دوكا هي لازم كيفاش دير لازم تروح اوسبيتاليزي تديبون منين راه تعيط لنا يشوفها الميدسان تاعها ويشوف اسكي فا دوموندي لي زيكسبلوراسيون اللي قلت لك باش اون باس با باسكو هاد لا كوز لازم نحوسها على لا كوز تاعها فهاد الكامام لا سيستومانوميتري لاج تاعها وكمان سي ديفيسيل دو لا فير اون بليس نورمالمون ما تعطيناش دي بون ريزولتا باسكو كاين ان بروبليم انيسيال تعطى لها الكليه تاعها نفخه وهادو سو جور دو مالاد نورمالمون يبون بريزون سي اون اورجونس سي اون دوفي لا بروندر اون اورجونس فوالا هذه لا دام هذه اللي سقساتنا من قبيله ما فهمناش قالت لك ما تعرفش تحبى بصح الدور فيك مكانها اول ناس قلت دواء تحبى اسمها تحبال انا بور موا كي تقولي الدور في مكانها معناتها راهي قاعده عندها اون بوزيسيون اسيس ولا راهي قاعده تسمى راهي قاعده ولا باسكو ما تعرفش تحبها هذه سي نقدروا نعلموها اذا كانت راهي قاعده تسمى اذا كان قاعده بيان سور عندنا لي تكنيك حنا بارفوا نديرو دي زوري هكذا لون سيتير اون مي لو مالاد 4 بلا 4 بات
فوالا. هذه اللي تسكن في تيارت، واش تنصحيها في تيارت تروح باريزون تيارت نورمالمون ما عندهمش اون دمي فوالا اون اني دمي ما عندهمش ايديوكاسيون. تما ما عندهمش كيما حنايا المثل ولا تيقصريين ولا عندهم بتاتر في وهران ولا في تيارت جو بونس با عندهم تما. ولا يشوفوا بارامتر شي البريفي ولا في لوبيتال ولا شي با. شوف مي هي دوكا البروبليم لونفون ني با اوبيري. هذا مازال ني با اوبيري، تبع في شرشال. شرشال في شرشال. لي بون ان اي دمي جو بونس الدوفي. لازم الدوفي وي. بون هذه في دونك elle a un retard de prise en charge en neurochirurgie avec un retard de prise en charge en éducation. قالت لك لي بريوريتي النوروشيروجي لازم تشوفي قالك تجلس وحدها هاي هي اللي تري بيان فوالا انا بوزيسيون اسيست تري بيان ديجا فوالا ان اي دمي حاجه مليحه تجلس وحدها حاجه مليحه فوالا كومام سي بوكا بون سام سي بون هذه دكتوراه سا سير كوا هذه جينيرالمون ستادير اون لا في بور اون مان سباستيك ولا دي ريتراكسيون دي فليشيسور دو بواني فوالا ولا يكون عندنا بوتيتر سي رارمون كون في ساشي لو مال سبينا بيفيدا جوست لي مالاد اللي عندهم هيدروسيفالي ولا سندروم دارنوت كياري on fait une attelle pour le membre supérieur. Mais plus, c'est-à-dire, je peux dire 70% d'image spinale bifida, on fait l'appareillage du membre inférieur. C'est-à-dire, pour maintenir soit le poignet, elle a un poignet tombant, qu'on dit, ou là, un problème de rétraction des fléchisseurs de poignet, ou là, une masse spastique. Masse spastique, on a ces malades-là qui ont un poignet à l'intérieur, et c'est-à-dire une flexion des doigts. Donc, on fait l'attelle, on appelle une attelle palmaire, poignet et main, de nuit. C'est-à-dire une attelle de posture. Pour garder notre membre supérieur de cette position. Voilà, pour éviter une raideur de poignet, même pour ouvrir le pouce et de maintenir les doigts en extension. Voilà, c'est une attelle de nuit. Très bien. Bon, إذا كان bon c'est le moment خلصنا اللايف تاعنا عندنا خلال ساعة ولا حاجة بون ما عندهاش قيمة لا كيستيون هذه ما عندهاش ارتجاع ولكن عندها العرق لمن الكلوة لمن مثلا ضيق واش تنصحيني بارك الله فيك تفهم شو تنادى وي ان بروبليم لورتير سيتادير كيما نقولوا لورتير هذاك لا كوندويت اللي تجينا بلا فيسي حتى هذاك سفنكتر سيتادير اورينير فوالا هذاك إلي فريمون بوتي دونك سي سورمون يكون عندها الغفلي هذاك لي زورين ولا باش يهبطوا كامل شغل يهبطوا غير بشويه شويه دونك ومن بعد يكون عندها بروبليم البول يقعدها في لافيسي ومن بعد لافيسي كي تعمر يعاود يولي عند الكليات سي بور سا تتنفخ هادو هادي لازم تشوفها نافي اورولوجي تاع الطبيب تاع الكليه يقدر يدير لها عمليه يوسع لها هذاك ولا من داك يديروا كاريمون فوالا في لاسيسيه شوف لاسيسيه ولا شيرجيان انفونتيل ولا اورولوج لازم الطبيب لازم تروحي للطبيب جراحه اطفال مختص في المسالك البوليه فوالا مختص في المسالك البوليه شوف باسكو بيتيتر لازم له عمليه جراحيه نقولوا خليقه كيما خليقه سي مال فورماسيون تاع سي مال فورماسيون عندها مشكل لازم تشوفي الشيروجيان طبيب جراح سبيسياليست في وهذا يقدر يقول لك تاع عمليه ولا يقدر يقول لك نو سي جوست ايماتوريتي مع الوقت تزيد تسقم باسكو عندنا لي زونفون مع الوقت كيكونوا صغار او موا تكون هكذاك مع شويه الوقت تعاود تسقم هذيك لازم لك لي سوندا فوالا قالت لك لاسيستو كاين في البريفي ولا لا لاسيستو كاين وي كاين في الجزائر كاين لي بريفي يديروا كاين شراقه في الجزائر يخدموها كاين في بير خادم وحده صدي بوسوراجي ولا كاين في بير خادم كاين في شراقه نورمالمون نيفو دالجي كاين لاسيستو البريفي ولا روحي للتي قصرايين تشدي رونديفو عندهم بوراس في الجي ديروها روحي باغ اكزومبل التي قصرايين اذا كان ما تخدمش لاسيستو تاعهم روحي البريفي نهار لا لاسيستو كاين في البليده كاين في ازيور بلاج وكاين في بناكنون وكاين في تيق صغير الزوجين تخدم راه مادام الدكتوراه تخدم راه قال مثلا تنخدم سي اش فين بكاين سي اش جي كونسلطاسيون سي بور لي مالاد كي فيو شحال كاين لا جورني باش هكا ندافع لا شكل
lundi, je fais des consultations, je peux les orienter, je peux voir. Docteur Souadeh, voilà, dommage qu'au niveau de Bijaya, voilà, on est en train de courir pour avoir un plateau, au moins un plateau externe. Parce que les malades qui habitent ici à Bijaya, on va, pour faciliter leur vie, je suis un peu. Parce qu'ils mettent, c'est vrai, c'est un centre spécialisé, mais c'est loin. C'est loin, oui. C'est loin. J'aimerais bien d'avoir même un hôpital de jour pour l'hétérosondage. L'hétérosondage pour ces malades-là. Inch'Allah, tu as les moyens d'ailleurs. Alors là, les services sont encore mieux, hein, parce que parfois on fait d'hospitalisation de une semaine à 15 jours pour les mamans. On explique, c'est-à-dire il y a beaucoup de choses à faire. ما يا ساعة زوجين نقرأك واحدة سياشو شاك لاندين أقلين دينا سياشو الخليل عمرنا ماشي المثل تحبس إلا طبيب النظام فهمت ما ياس قالوا لي مع الوقت فوالا هذيك اسمها لا كيستيون تاع المالفورماسيون توتالا قالت لك مع الوقت يمشي صافي دا نيسيسيت با بعد 10 عندها 10 شهور نيسيسيت با اون انترفونسيون شيرورجيكال فوالا دونك هنا لازم تبدا ليتيروسونداج سي امبورطون قالت لك ام الجويره لازم ديري لي سوندا بارتير دو 10 موا لازم ديري لها يوريو لك وموا هكذا باش تكوني الاز ونعاودوا ليكوغرافي نشوفوا اسك راح لها هذاك الفرق تاع الكليه ولا لا. قالت لك قالت لك مدام هادي في تقصراين ما قدروش يديروا لها بزاف يزغد بزاف اسكو يقدروا يديروا له l'anesthésie. C'est pour ça. Il est agité C'est pour ça on dit la cystomanométrie, la vraie cystomanométrie, c'est à partir de l'âge de 3 ans. C'est exceptionnellement qu'on le fait inférieur de 3 ans. Voilà, c'est pour ça. C'est pas faire la cysto pour la faire. Il faut la bien faite. Il faut respecter les conditions de la faire. Voilà. تسمى كيفاش هذه دركا إذا سي obligé عندها la cysto. Elle trouve toujours un moyen de la faire. Mais si l'enfant c'est-à-dire il est inférieur de 3 ans, c'est pas obligatoire de la faire. Je préfère de ne pas faire parce que ça sert à rien. خرجنا فوس ولا تسمى لازم دير لي سوند هكذاك يديروا لها السونداج وي يديروا لها on fait parfois on fait le sondage sans assistant pour soulager l'enfant pour éviter un pronostic vital on le fait. قالت لك الطبيبه قالت لك شوفي مع الطبيب تاعك باش يديرها لي سوند بلا ما ديري لاسيستون باسكو بارفوا انفيريور دو 3 ans ما تخرجناش كوريكت اذا كان عنده بارانو ما يخرجش بيان احنا نقول لكم لا بون كوندويت ا تونير نورمالمون شي ان انفون سبينا بيفيدا كي ما عندوش كومبليكاسيون رينال وكامل انفيريور دو 3 ans نديرو غير لي كوش نبدلوه كامل من 3 سنين on va faire donc l'écho le CBU on demande l'assistant باش نكلاسيو لا فيسي تاعو هناك نبداو ليتيروسونداج كامل مي كلاسيكمون عند سبينا بيفيدا انفيريور دو 3 ans ما ديروش لاسيستومانومتري باش يفهموها مليح هنا كيكون عندك وليدك عنده تنفخت له الكليه ولا عنده ان بروبليم سبيسيال ولا هنا لازم لاسيستون كيكون بيان فات معليش كيكون انفون كوبيرون فاسيل افير يتعاون معنا الطفل نقدروا نديروها مليحه اذا ما نقدروش نبداو ديريكتومون لي السونداج تاعو باش ما تكملش الكليه تاعو لازم نخرج هذاك البول حاشاكم لو غير بور ايفيتي لانسوفيسونس رينال فوالا هكذا جو بونس سي كلير سيتادير بون مادام اللي تسقسي الاربعاء الجاي واش طبيب ولا اسمح على الاربعاء الجاي نجيبوا ان شاء الله طبيب دكتور بوضياف طبيب مختص في جراحه الاطفال نهضروا على المثانه نهضروا على لي بروبليم هذو نتاع رجلين معوجين لوكساسيون دي اونش هذو كامل فوالا التريتمون هذا شيروجيان هذا سبيسياليست في العمليات الجراحيه بون واش بيطري عادي ليزاناليز تاعو عادي ليكوغرافي خرج مليح عنده 27 مويه سيكو هذا ريزيدو بوتيتر الريزيدو c'est-à-dire ريزيدو واش كيديروا ليكوغرافي نحسبوه واش يقعد في البول ابري ميكسيون نورمال هذا كيكون 27 راهو مليح سي تري بيان كيكون بلوس دو 50 هذاك الريزيدو نبداو نقولوا بليك ماشي مليح باسكو ما لازمش يقعد اكثر من 50 هذاك لازم له نديروا لي سونط باش نخرجوا هذه لازمها لي سونط هذه لازم بوغ يدورني فرونس وي اون لو في حتى نحوش كامل نعاودوا لها ليكوغرافي نشوفوا بلا ولي سونط ماشي زعما شاكوينا نقدروا نديروا سونط الصباح وسونط لابريميدي باسكو وي موا صغير صغير باش برك نحدد لها الغا تاعها فوالا مدام مينا قالت لك لازم لي سونط
لي سوند عند لا بتيت شارنيير تاعها ولازم نيميرو 6 باغ اكزومبل الميدسان تاعك اللي يبدا لك باش يتفاهموا. لازم الميدسان يقول لك ماشي ديسيزيون بيرسونال. فوالا. بون سي المومون نكيتيو اللايف هذا. حبيت برك نخبركم باللي لا بريزون شارج تاع لي مالاد هذه لازم تكون بلوري ديسيبلينار. لازم بزاف الاخصائيين، ماشي حاجه تاع جوست ديروا مع النيوروشيروجيان ديروا العمليه تاع سبينا وسي بون. مازال الريديكاسيون، مازال جراحه الاطفال، مازال الاوفتالمولوج، مازال لورتوبيديست، مازال بزاف صوالح هادو نتبعوهم. من بعد بكي ولي يقرا ثاني تو سا حاجه واحده اخرى ثاني. ونزيد ثاني نفهم لي فيسبوكيس تاعنا اونيساي نهضروا بالعربيه بالقبايليه اون فرونسي. رانا هنا اتيتر ايمانيتال، رانا في كما يقولوا في من باب الانسانيه نفهموا الناس بالك الناس ما يفهموش. اذا كان واحد عنده ان كيستيون انا ربي بوزيها، اذا كان عنده ان كيستيون كابيلي ثاني يسقسي، اذا كان عنده ان كيستيون فرونسي كيف مادام دكتور تسمع لو ديرني مو تاعك. Une chose, j'aimerais bien d'informer mes malades de spina bifida, tous les malades. Et c'est-à-dire, il faut vraiment avoir, c'est-à-dire tous les spécialistes. Il faut un bon suivi pour leur enfant. Si on donne un pronostic fonctionnel, c'est-à-dire soit position assise ou la marche ou là, pour les malades, c'est bien. Sinon, on peut réadapter les malades, éviter les douleurs et tout ça. Voilà. يعطيكم الصحة بيجيبكم شفاء كامل إن شاء الله. أسقس إن شاء الله. مالا نجيكم ذي لهنا. باي باي.